Shalom, Horas. Dita Sude, Uria AKBP, au namargoar embron tapubolon, dison, naeng makataon, Ima Almana AKBP Ganupari atau Harian di tahun 2025 di Bagasan Sadarion Ima di hari Kamis tanggal 13 Februari 2025. Arong Madison ayat neng si Jawata di Ganuparion Ima sian na tersurat di Yohanes 10 ayat 27. Songonon mapandokna tajahaon ma. Ditangion akka biru-biruku do suaraku jala utanda do nasida. Di uton nasida doau. Ayat terimaan bahasa Indonesia dari Yohanes 10 ayat 27. Domba-dombaku mendengarkan suaraku dan aku mengenal mereka dan mereka mengikut aku. Ima saatna ayat neng sejahota sonari itatu lagu neng sendeota ima sian buku ende nomor 120 ayat sada tambah 5. Debatat ditanda debatat ta. Tendeon mah ditanda debatat ta nadi banai namet benang nabalga dina sabang soi dang magolo asona nangsa dasiani ito guro sudena uasonangani dito guro sudena uasonangani. Ayat 5. Sai songoni ditanda tuata jolmai nama ngoloi atana dina sabangsoi apor seaonido parti nandani padot pa kirimon nang aolongoni padot pa kirimon nang aolongoni. Ima sakna nga tabegi ayat neng sejawata dot lagu neng sende uta di Bagasan Sadarion ima di hari Kamis tanggal 13 Februari 2025. Mola tema di Tuhan, mola tema di Tasudena. Salam sehat ma, kita salutna, salam damai Kristus. Tuhan memberkati. Haleluya. Amin.